Mao mol brum brum swijak tongnai. Kaitorno bo ang hambai ma yapharo. Jodi Kaitor chwngno bubagrani bisingtwi thansa khlaiwi choba khlai di hwnkhe chwng leader rokbo tini oro thansa khe achuklai tong mangla kha mung. Kebo MLA wng manya, kebo MDC wng maya, kebo leader of opposition wng maya. That has been possible because of Bubagra standing and fighting for us. Kha khambo, tini dino kha khambo, chwngno chikon party hino, yaphang yarwng kwrwi party hini bangayo. Kitna din chalega Tipra Motha, Tipra Motha hin pai thangnai chwng bangai jago. Kintu Tipra Motha bisik thambo phunugwi rikha, MLA, MDC, montri, leader of opposition wngnani bagwi buini dophani thani chwng yak phehelna nangya, Tiprasano chwng bwchaui tini birodhi dolni swikriti mankha Tripura o hai. En abo sombhob bubagrani leadership tongmani bagwi hai. Agi tam chong borok, montri wngna hwnkhe BJP khaidi, montri wngna hwnkhe CPM khlaidi, MLA wngna hwnkhe Congress o thangdi, but Bubagra has proved montri, MLA, MDC wngnani bagwi keboni thani yaphani toksa buini gulam wngna nangya, Tiprasa thansa tongkhai chwngno mano abo hai. Takhuk tei bukhuk song. Tini chwng jara MLA wngnai rok, jara EM wngnai rok, chwng bai buini bodolni MLA, EM rok pherlaio. I want to remind my colleagues, chwngno khe chini dophani borok rok dophani sengkrak wngwi bwchana bagwi se elected khlaio. Aro buini bodolni MLA rok aborokno hwnkhe chini dophani sanmano kasudi hinwi se banogo borok nai se. Bini bagwi tinini mo salo all my colleagues, MLAs, MDCs, chwng swmai tanglainai, chwng sak sakno teibo kubukma khainai, chwng choba khainai khe chwng teibo ma buknai. Tini thangnai nearly 11 months Tripura Bidhan Sabha ni chitro nok joto nuknai. Jodi Tipra Motha bubagra ar chini MLA rok jodi thang sogwi ya khai, Tripura Bidhan Sabha o Greater Tipraland ni kok sode sogwi kamo, Roman script ni kok sode sogwi kamo. Tini chwng chini ari rok bwskango bwchaui yasi phai chwng sao, Greater Tipraland choba khai chwng tubunai, chwng kiriya hai se. Takhuk tei bukhuk song. Chini borok bo haino aswk bwkha kebel bai wngya. Bui bai sajago chini birodhi dol rok bai. Kuno media o sajago, bubagra tei phailiya, bubagra khar thangkha, bwkha baijago. Tipra Motha tei Greater Tipraland twi maliya, bwkha baijago hai. Kintu tini salo ang muitu khlai rwna muchungo, 5000 bochor bubagra rok songram khaiwi, juddo khai mo ha chwngno bak langwi se tini mo chini ha hinwi chwng oro claim khailai tongmano hai. Bini bagwi takhuk rok, jatini kharnani kuno lama kwrwi. Ancholik dol jodi achaiwi, tini ang muitu mano TUJS, TSF rok jodi achaiwi, Sir PK Hrangkhawl is here. Jodi borok choba khai ADC twi maya hwnkhe, Tiprasa tini komor sugwi thangamo. Chwng tinini salo Nogendra Jamatia, Drau Kumar Reang, Samacharan Tripura borok ahai rokno muitu khlaimani din wngna nangnai. Ar borokni khaibaya bara samung, 70-75 bochoro borok alada rajyoni kok thangwi sarakya. Chwng nukha bwle buini bodol MLA rok Bidhan Sabha tam khai borok party office o thangkhaino dophan kok sarakya wng thango. Kintu tini Tipra Motha Bubagrani netritwe amra ekhane kotha bolchi, Delhi ni khunju kotor kotor chini kok khwnai tongo. Abo Tiprasa thansa tongmani phan, a phan no se chwng kwrak ma khainai. Tangwi bwkha belnai, sabo chwngno twi ri phainai. Prithibi o emon kuno dopha kwrwi, koi lake hamko nahi dega. Chwng songram khai Bubagra leadership o choba khaino chwng chini manthai Greater Tipraland no ma tubunai. Ani pore Bubagra kok sapainai, bistarito sanai, Roman script ni kok sanai, chini thinang tamnai a kok sanai. Tobe ang Animesh Debbarma Bubagrani logi tongmwswk kok sai mano. Tiprasa rokno jeswkphan swklwkna naichito, chini kenarok tei swklwk maliya. Tiprasa prithibini ek nombor jati wngwi bwchanai ekdin hai. Hapungo twi kwrwio chini hazar hazar Tiprasa rok twi nwngnai bachi tongo hai. আর যদি আমরা চাই 5 বছর কেন, 50 বছর mai chai Tiprasa rok lorai khainai, tobo chini manthai chwng tubuna nangnai, mo se chini swmai tang wngna nangnai. Chini bwkha belna kok ya, Bubagra chwng bai tongo, chwng jotto warriors rok samung tangmani bisingtwi chini manthaino chwng adai ma khainai. Jara chwngno tabukbo kebengwi tongnai rok Bubagran Bubagra gosiya bumung khuo. Norok nukhna onek leader rok Bubagran Bubagra gosiya bumung khuo hai. Kintu itihas proman rwnai ekdin wng Bubagran netritweno constitutional solution ayega hi ayega hai, phainai hai. Kintu chwng thansa ma tongnai. Chini bwkhano kwrak ma toninai, chwng thansa ma toninai. Ang tei kwbang kok saliya, Bubagra phai bini mulloban kok sabai tong. Mo salo haino hai chini lokho lokho takhuk tei bukhuk chwng jara panda nai tongnai, noroknobo hambai yapharwi ang ani kok oron mwthak sino. Tipra Motha ayuk lokthung, Bubagra ayuk lokthung.